Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita mulihi i bas berngi enda, i bas perpulungen jabu-jabu tanggal 21 seh 27 Juni 2020. Si jadi temanta berngi enda, tedeh ateku Kam, o Dibata. Erpalasken Masmur 42 ayat 1 seh 6. Ope terdohen kita ngerana kerna Kata Dibata enda, sibenaken lebe perpulungen jabu-jabunta, sipesikap kerina perlengkapenta, pustakanta, rikut ras kitab ende-endenta. E maka, sibenaken perpulungen jabu-jabunta, sipuji Tuhan, rende kita arah kitab ende-enden nomor 163, ayat 1 ras ayat si peduaken. Guna ngoge Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, sipindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan Dibata kami, si tetap kami ertedeh ate lako muji Tuhan, pehaga Tuhan i bas kegeluhen kami. Berngi enda pulung kami mulihi i bas perpulungen jabu-jabu i bas jabu kami masing-masing. Reh Kam nemani kami, ndemi rumah kami kerina alu Kesah Si Badia, rikut ras pusuh kami pe. Gelah alu bage ngasup kami ngelakoken penembahen kami alu payo man baNdu. Bapa, bage pe i bas kami kari megiken kataNdu, i bas kami ngukurisa ras ndalangkensa, Kam si nemani kami. KemahenNdu si meteruk enda pe jari Kam, gelah ngasup kami nuriken kebenaren kataNdu man perpulungenNdu kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas kitab Masmur, Masmur 42, menaken ayat 1 seh ayat 6. Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda katana. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku I ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Seh jenda katana. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta minggu enda isina kerna sada pertoton man Tuhan si ibelasken anak-anak Korah. I bas bahasa Indonesia, anak-anak Korah enda igelari Bani Korah. Pertoton enda isehkenna tupung bangsa Israel lit i taneh pembuangen i Babel, ya, Babilonia, Irak genduari. Bani Korah enda bengket ku bas silsilah imam arah suku Lewi. Enda banci kari isinen i bas 1 Kronika 6, ntah 1 Tawarikh 6, ayat 1 seh 38, khususna ayat 22 bage pe ayat 37. I je isingetken tentang keluarga Bani Korah enda, anak-anak Korah enda, e masuk ku bas golongen kalak Lewi. E maka keluarga Korah dahinna ikhususken ngelai i bas bidang musik, bage pe acara, ngaturken acara kebaktin i bas rumah pertoton. Ya, jadi enda me ia, adi ngerana kita kerna Bani Korah ntah anak-anak Korah. Adi sibayangken situasi Mazmur 42 ayat 1 seh 6 enda kira-kira bagenda. I bas pertotonna man Tuhan, ya, Bani Korah ndai, i bas pertotonna man Tuhan, nuri-nuri me ia, ya, nuri-nuri me anak-anak Korah enda i taneh pembuangen Babel, ya, arah pertotonna. I taneh pembuangen Babel, labo lit i je rumah pertoton bagi si lit ndube i Jerusalem, kuta kemulihenna. Jadi kalak pertandang me ia i Babel. Lanai lit kebebasen sebagai bangsa, sebab bangsa Israel enda termasuk tabanen, ya, itawan i Babel. I bas keadaan si bage rupana, ertoto me anak-anak Korah, ya. Nuriken isi pusuh ukurna, nuriken ketedehen atena man Tuhan, nina, "Bagi belkih mejehe nandangi lau si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata." Ayat 2, ya. Bagi belkih mejehe. Adi bas bahasa Indonesia nina, "Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah." Jadi bagi belkih rusa si perlu kal lau, bage me igambarken Bani Korah ketedehen atena jumpa ras Tuhan. Ketedehen atena si la teralang e guna jumpa ras Dibata si sembahna tole isingetkenna ka i bas ayat 3. Nina ka i bas ayat 3, "Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh." Kalak si muas perlu kal ia lau inemen. Adi la minem, ban muasna banci dehidrasi, bahkan mate. Muasna e berkaitan ras ayat 3b. Ya, kaina i je, "Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu." Ya, "Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu." Jadi suasana i Babel selaku kalak pertandang, tertaban selaku bangsa pilihen, kebebasen si terbatas, ingetna kuta kemulihenna i Jerusalem, rikut suasana si pernah igejapkenna, bage pe ketidakpastian waktu ndigan banci mulih ku Jerusalem, erbansa muas dalam tanda petik. Muas me tendina guna nembah Dibata. Ya, muas me tendina guna nembah Dibata. Penungkunenna la kin banci bangsa Israel enda nembah Dibata i kuta Babel? Jawabna banci. Ya, banci. Tapi tentuna suasana, carana, tentu labo banci bagi si ilakokenna tupung ia tading i Jerusalem. Perban ia tading sebagai bangsa tawanen, tentu labo banci ia bebas bagi ia pernah tading i Jerusalem. E maka seterusna suasana ketedehen atena e igambarken tole i bas ayat 4. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Natap me iluhna, ngandung ia suari ras berngi, nahanken ketedehen atena e. La seh je ngenca. Itambahi ka penungkunen imbang-imbangna. Imbang-imbangna i jenda mengarah ku bangsa Babel. Si nungkun, "I ja kin Dibatandu? I ja kin Dibatandu?" nina ka man kalak Israel, termasuk man Bani Korah enda. Penungkunen "I ja kin Dibatandu" enda labo penungkunen si membutuhken jawaban. Tapi penungkunen enda sifatna menyindir, nokoh-nokohi, naling-naling kalak Israel. Sebab i bas jaman si e, kekuaten sada bangsa ditentukan oleh dibata si sembahna. Ya, kekuaten sada bangsa ditentukan oleh dibata si sembahna. Kekuaten dibata sada bangsa iidah arah jadi penakluk kah bangsa e, atau jadi bangsa yang ditaklukkan. Adi bangsa Israel sangana itaban i Babel, berarti adina sue ras konsep enda ndai, gegehen dibata kalak Babel asangken dibata si sembah kalak Israel. Alu kata si deban, penungkunen "I ja kin Dibatandu" i bas ayat 4 ndai seolah-olah kalak Babel sedang meremehkan kekuaten Dibata Jahwe si sembah kalak Israel. Tentu hal enda erbahansa getem pusuh Bani Korah. Perban dibata si sembahna la iergaken bangsa Babel. Ya. Jadi situasi enda dungna menciptaken dua kondisi. Ya. Si pertama, aminna pe ia isaling-saling bagenda ndai, tetap turah semangat, ntah sura-surana, e me sura-sura Bani Korah nembah Dibata Jahwe. Aminna pe kalak Babel merendahken dibata si sembahna, e jadi dorongen man Bani Korah masuk ku kondisi si peduaken. E me kai? Tedeh kal atena guna nembah Dibata si igambarkenna ndai bagi belkih mejehe nandangi lau. Muas tendingku man bandu, ras suari berngi aku ngandung. Itulah gambaren ketedehen atena man Dibata ndai. Jadi konsep Dibata si apai gegehen berperan i bas sada bangsa justru berbeda, justru berbeda ras Dibata Jahwe si sembah bangsa Israel. Ya, dibandingken ras dibata-dibata si sembah bangsa-bangsa i sekitar kalak Israel. Bedana ja. Dibata Jahwe tetap Dibata si erkuasa. Baik pada saat mereken kejayaan, bage pe keterpuruken man bangsa Israel. Sebab kalak Israel ibuang ku Babel, ya, bangsa Israel ibuang ku Babel, labo perban lanai keleng ate Dibata bangsa enda, bangsa pilihen e. Justru sebalikna, ban kelengna kel atena bangsa pilihenna, bangsa Israel, isekolahkenna dalam tanda petik bangsana. Ipake Dibata kerajaan Babilon jadi inganna sekolah. Gelah Israel erlajar meteruk ukur, erlajar patuh, erlajar kerna kuasa Dibata tupung ia kerina lit i Babel. Masa erlajar e cukup ndekah, 70 tahun. Kenca 70 tahun bangsa Israel tading i Babel, e maka ipulahi Dibata ia mulihi, mulih ku Jerusalem. Enda banci sinen i bas Jeremia 29 ayat 10. I bas ayat 5, i je icidahken anak-anak Korah kerna ingetenna, uga ia mengenang mbarenda ia erdahin i Jerusalem, ya, ope Ikenangna me, iingetna me masa-masa ia i Jerusalem denga. Uga ia mbarenda mbabai bangsa Israel ersembah man Tuhan. Kai nina i bas ayat 5 ndai? "Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku babai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken," adi bagi genduari barisan prosesi. "Ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata." Jadi ketedehen ate anak-anak Korah mbabai perpulungen ersembah ras rende, e labo sebatas penampilan, labo gelah iidah kalak, labo gelah ipujiken kalak. Lang. Man anak-anak Korah, adi enggo iendesken dahin babai perpulungen guna muji Dibata ras ersembah man Dibata, e sada keriahen si mbelin man bana, sada kehormaten ipercayaken dahin, ndahiken dahin Tuhan. E maka persembahkenna geluhna, talentana, waktuna sepenuhna secara total man Dibata. Dibata me si ipujina, labo dirina. Seh me atena jabu Korah, Bani Korah erdahin ngelai Tuhan i Rumah Pertoton. Lanai dahinna si deban si kataken erdahin i Rumah Pertoton. Geluh ras matena i bas Rumah Pertoton. Tentu situasi tading i taneh pembuangen jadi sada situasi si labo iarapkenna kal jadi. Selanjutna, si menarik tole i bas ayat 6, i je isingetken, ngerana me anak-anak Korah man pusuhna i bas pertotonna. Kai nina? "Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." Jadi i bas pertotonna man Dibata, turikenna me isi pusuhna si getem ras ketedehen atena nembah man Dibata. Janah dungna nina, "Lanai pedah ndele ateku, lanai pedah susah kuakap." Aminna gia sedak iakapna genduari. Ya. Sebab kai? Lit kap Dibata si jadi pengarapenku ras penampatku, penolongku. Ertina maka man anak-anak Korah, ia labo nadingken Tuhan. Iakuina susah iakapna i bas sada sisi. Iakuina susah iakapna i bas sada sisi, tapi bas sisi si deban ia tetap tek dan berharap ras ngandalken Tuhan i bas kegeluhenna. Maka i bas situasi si nanamina ras si turangna kalak Israel si debanna, ia tetap mengharap pertolongan dari Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema PJJ-nta berngi enda e me, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Tedeh ateku Kam, o Dibata. Arah tema enda kita ipersingeti mulihi kerna uga bagesna ketedehen ateta jumpa ras Tuhan, salah sada arah PJJ-nta. Ula min terjeng Bani Korah ngenca tedeh ate jumpa ras Tuhan. Kita pe ngawan GBKP, tedeh ka min ateta rusur guna jumpa ras Dibata. Ketedehen ateta jumpa ras Tuhan e jadi sada kebutuhen si penting. Ya. Sada kebutuhen si penting. Bagi belkih ndai, bagi rusa ndai membutuhkan air, bage ka me pe kita. Jumpa ras Dibata e sada kebutuhen si penting. Adi la kin jumpa ras Dibata, langa lit kemalemen ateta. Adi langa kin jumpa ras Dibata, la dame pusuhta. La kita ngasup ndalani kegeluhen enda si sada. E maka ertedeh ate kal kita asa jumpa ras Tuhan. Meluangken waktunta jumpa ras Tuhan, baik arah pertoton, baik arah PJJ, bage pe arah kebaktin, aminna genduari i rumah denga silakoken. Ya. Jadi ketedehen ateta jumpa ras Tuhan itu harus jadi kebutuhan. Ya, kebutuhan penting. Adi enggo sianggap jumpa ras Tuhan e sada kebutuhan si penting, e me erbahansa geluhta tetap erguna, ernanam jadi pasu-pasu ku sekelewetta. Kekelengen ni Tuhan, i bas hasil penelitian dan pengembangan Litbang GBKP 2018, i je i bas sada kesimpulan isingetken tentang motivasi perpulungen GBKP reh ku PJJ i bas tahun 2018 bervariasi kal. Antara lain kai je, telu je isingetken kami. Motivasi perpulungen GBKP reh ku PJJ tahun 2018 itu pertama nina, labo berdasarkan kebutuhan. Jadi langa berdasarkan kebutuhan, penting iakapna PJJ. Peduaken nina, mbiar itegur ntah ipersingeti serayan Tuhan ras pengurus PJJ adi la ia reh pulung. Peteluken ngikuti aturen si lit i bas GBKP. Jadi enda me persentase yang tertinggi, kai motivasi perpulungenta reh ku PJJ tahun 2018. Pengarapenta berubah 2019 ras 2020 enda. Kekelengen ni Tuhan, dikune selama kita reh ku PJJ, labo siakap e kebutuhan, sekedar mbiar gelahna ula itegur, gitu ya. Ngikuti aturen si lit, e la kap rehna bas pusuh nari. Ketedehen ateta man Tuhan e la berangkat dari hati yang paling dalam. La siakap e sada kebutuhan mendesak, la siakap e sada kebutuhan yang penting. E maka mulai berngi enda iarapken maka pulung jumpa ras Tuhan, reh ku PJJ atau PJJ i rumahta masing-masing, e siakap sada kebutuhan. Ibarat kalak adi muas ndai la minem, dehidrasi. Banci mate. Bage pe kita. Bagi kalak erkesah umpamana, la lit udara oksigen, banci mate. Oksigen itu satu kebutuhan. Bage pe ergintuas kita erdahin, aminna pe i bas jaman si genduari enda. Gelahna banci man anak jabunta, e siakap kebutuhan. Bage ka me pe pentingna kita jumpa ras Tuhan. Labo lebih penting lau, labo lebih penting udara, labo lebih penting pangan asangken Dibata. Dibata em si mereken segala yang kita butuhkan. E maka, jumpa ras Tuhan e sada kebutuhan penting. Ola min paksaan, tapi berdasarkan ukur ersuruh, pusuh si ersuruh. E maka kekelengen ni Tuhan, guna memperkuat erti PJJ ku pudi wari enda, iusulken kami piga-piga hal. Si pertama, jadiken PJJ jadi ingan berbagi kasih, memperkuat solidaritas sesama anggota PJJ. Jadiken PJJ jadi rumah keleng ate sada ras si debanna. Si peduaken, PJJ ban jadi inganta si erga-ergan pekepar, ngergai kemanusiaan. Si gejap maka la kita sendiri i bas geluhta i doni enda. Teman-teman sada PJJ e, e me teman berbagi suka dan duka. Lit i bas pusuhta sada kepastin maka teman-temanku sada PJJ e, uga pe selalu hadir i bas setiap pergumulenku. Perasaan sada e lit min i bas pusuhta kerina. Peteluken, si perluas fungsi PJJ. Si sedekah enda fokus kita ngorati Kata Dibata, si tambahi alu memfungsikan, ya, Kata Dibata si fungsional. Jadi la sekedar kita ngerana soal kekelengen, tapi kekelengen yang harus nyata dalam aksi. Kira-kira begitu. Misalna, nampati sesama anggota PJJ i bas bidang kesehatan, apai ka bas bidang kesehatan umpamana. Banci ban pemeriksaan kesehatan, gigi, tensi, ras si debanna. I bas bidang pendidiken, banci si buka genduari apai kam si dahinndu guru, guru sekolah, banci kam buka les online umpamana. Sampati anak-anak perpulungenta erlajar. Bage pe bas bidang usaha, kai usaha-usaha, apakah erjuma, apakah erbinaga, ya. Adi perpulungenta erbinaga, ku jelah kita nukur. E pe enggo si sampaten kita. E pe enggo cidahken kekelengen e. Enggo keri si tengah temanta erbinaga gula dahinna umpamana gitu. Ntah lit tokona umpamana. Ku toko sebelah ka kita belanja. E la kap La kap e ncidahken maka kita sebagai senina si keleng-kelengen ndai. Ya. Jadi, alu kata si deban, PJJ arus mampu menyentuh aspek dasar kebutuhen ngawanta anggotana. Hal enda menjadi pengikat kebersamaan i bas PJJ. Ras dungna kita sitedehen sada ras si deban. Jadi, adi bage kari siciptaken suasana i bas perpulungen jabu-jabunta, tentu banci kita reh tedehna, em harapen. Peempatken, i bas situasi pandemi corona enda pe, kita pulung gundari i rumahta masing-masing. Enda labo jadi penghalang man banta guna berbagi kasih. Sebab lit nge alat komunikasinta bagi HP, banci ka kita video call, banci ka si cek keadaan temanta arah WA group, Facebook, Instagram, Twitter, bahkan genduari ka Zoom meeting umpamana, guna meteh keadaan temanta kerina. Mari sipakeken e kerina alu bijaksana, sarana teknologi informasi enda. Janah arah sarana teknologi informasi enda banci ka kita berbagi ayat Alkitab, kata pergegeh, resep perbahan kue, resep makanen, ntah lit ka kam ndayaken hasil karyandu arah WA group misalna, ntah berbagi tips mengenai masalah ekonomi keluarga, lawungen kerja, ras deban. Intina, kai si positif, si banci menimbulken perasaan si tedehen, elah silakoken, ya, elah sibagiken sada ras si debanna. Jaga ula sempat kita bagiken berita-berita hoaks, bagi enggo pernah sibahas i bas PJJ ta sebelumna, ntah berita-berita si mengerikan, misalna gambar petugas COVID-19, sangana mengusung peti jenazah ku kuburen, umpamana, e kirimndu man teman sada grup, berita mengerikan kap e. Sebab labo kerina seri gegeh ras dareh perpulungen e ngaloken berita e. Berita si banci menenangken pusuh perpulungen elah bebue ibagiken. Pelimaken, banci jadi ketedehen ateta pulung, baik i gereja bage pe i PJJ secara bersama ras-ras, bagi Bani Korah ndai sigejapken genduari. Tapi inget, metengetlah. Ula sempat gereja jadi klaster baru penyebaran virus corona enda. Ula sempat e jadi klaster baru penyebaran corona. Sabar kita, adi langa banci wilayahta melakukan kebaktian secara bersama i gereja, ntah PJJ secara bersama i gereja. Bagi usur si begi anjur pemerintahta, jaga jarak, cuci tangan, pakai masker, olahraga, konsumsi pangan si bergizi, teruslah silakuken. Sebab labo sieteh ndigan berakhirna virus corona enda. Vaksinna pe langa bo dat. Si penting siinget ras motivasinta e me, geluhta enda meherga. Harus inget, geluhta enda meherga. Geluhta harus berlanjut. Gedang denga perdalanenta, dalani saja i bas pengarapen man Tuhan, sekaligus jaga kesehatenta. Meriah ban ukur, gelah tambah lalap imunitas tubuhta. Hati yang gembira adalah obat. I bas Kuan-kuanen 17 ayat 22. Meriah ban ukur. Jadi meriah ban ukurndu e, igejapkenndu, iriahkenndu kegeluhen enda, tambah imunitas tubuhta. Ula perpusuh. Ula perpusuh. Sabap gundari ka berita maka adi enggo kari umur 60 tahun, lanai ka banci ku gereja nina. Gua me kapndu e. Man kam orang tua kami si enggo 60 ku datas, ola perpusuh. La kal e guna menghambat kam ku gereja. Ntah pulung ras-ras, lang, tapi tujunna adalah guna kesehatenndu, guna keselamatenndu. Sebab banci kari kami anakndu si mula denga enda, lit baba kami virus e, bagikenna ku kam, murah kal langket man bandu. Njagai kam kal nge, makana i rumah kam kebaktin. Kebaktin tetap ilakoken. Runggun gereja tetap melayani kam, hanya i rumah. Hanya i rumah. Gelahna kai? Gelahna kam sehat, gelahna kam selamat, gelahna reh gedangna umurndu. E maknana maka ula perpusuh ningku ndai. Ukuri si man ukuren, tadingken si la man ukuren. Kataken man pusuhta bagi ayat 6 si belasken Bani Korah ndai. Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap, ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. E kam jadi belas-belasta, ya. Belas-belas Bani Korah ndai jadi belas-belasta ka. Si peenemken, Adi bani Korah ndai sada kebutuhen pokok iakapna jumpa ras ersembah man Dibata, kita pe tetaplah aturken waktuta jumpa ras Dibata. Tentu isampatina me kita. Ya. E maka tetaplah setia, ernalem, bertahan ras berkarya kita. Aminna pe kita harus erdahin i rumah nari. Bagi bangsa Israel pe tetap nge erdahin berkarya. Kidekah 70 tahun itaban i Babel. Bage me bangsa Israel new normal i Babel. Ya. I tanah pembuangen ia new normal 70 tahun. Pengarapenta la kari kita seh 70 tahun kal ngalaken corona enda, tapi labo sieteh kal pastina. Ya. Labo sieteh kal pastina. Tapi yang pasti bahwa Dibata tetap menemani kita. Adina megegeh ka ndu imunitas tubuhta, 3 tahun iakapndu corona ndai kan soal kini, adi sehat nge kita. Kira-kira begitu ya. Ya, maka mari kita i bas kegeluhen new normal ta genduari, i bas menghadapi situasi pandemi enda, erlajar kita tetap setia ngandalken Tuhan i bas geluhta. Enda menjadi kesempatan man banta terus guna peteguhi kebersamanta ras keluarga. Banci jadi sedekah enda terbatas waktunta pulung ras anggota jabunta. Bage pe arah situasi si genduari si gejapken maka labo kepe lit gegehta ngalaken virus corona si kitik si labo teridah e. Kerina bangsa i doni enda terganggu baik secara ekonomi, kesehatan, secara politik, ya, kerina terganggu. E maka i bas situasi pandemi enda, iajuk kita gelah kita mengevaluasi kembali kerna ketedehen ateta, ketedehen pusuhta man Dibata. Ula mbiar kekelengen ni Tuhan, Dibata ngidah perbebenta. Ia lit i tengah-tengahta. Ia lit i tengah-tengah jabunta. I bas perbebenta e hadir Ia. I bas jabunta e hadir Tuhan. Sebab Dibata e me Dibata yang menghidupkan, ya, dan menyelamatkan kita. Guna si e me Tuhan reh ku doni enda arah Yesus Kristus. E jadi gelementa, e jadi pengarapenta, e jadi motivasi man banta tetap ertedeh ate jumpa ras Tuhan. E maka berharaplah man Tuhan, Dibata penolongta, isampatina me kita kerina. Tentu malem ateta. Selamat ber-PJJ, Dibata si masu-masu kita kerina, ras isi jabunta, rikut ras gerejanta GBKP enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegiken kami. Tuhu, tedeh kal ate kami nandangi Kam, Tuhan. E maka la gia kami banci jumpa ras Kam arah kami PJJ bagi biasana, pulung ras-ras. Tapi i rumah kami nari pe kami reh ngadap ku Kam, muji Kam. Sabap tedeh kal ate kami Kam, Tuhan. La lit si banci ngambati kami guna jumpa ras Tuhan. Sebab ketedehen ate kami jumpa ras Tuhan e lebihen asangken kai pe. Sebab Kam kap Dibata si jadi gegeh, sumber pengarapen kami ku pudi wari enda ras sepanjang hidup kami. Pepanken kataNdu e ku bas pusuh kami, Bapa, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. E maka, genduari, rende kita nomor 182 ayat 1 ras 3, sanga kita kari rende, si pepulung me persembahenta. kita i bas pertoton kerna persembahen ras syafaatta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, igejap kami uga belinna keleng ateNdu nandangi jabu-jabu kami kerina, o Tuhan. Pasu-pasuNdu pendahin kami, pencarin kami. E maka enda persembahen kami, Tuhan, pasu-pasu Kam. Gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken gerejaNdu GBKP guna menopang dana-dana pelayanan i bas gerejaNdu. Bage pe Tuhanlah ersemulih man kerina jabu-jabu kekelengen kami enda, o Bapa. Gelah tetap ia sehat mejuah-juah kerina, ula bangger-bangger. Pasu-pasuNdu usaha-usahana, pendahinna, rejekina, pe simpar icurcurken Kam man bana kerina, alu bage la lit ia kekurangen, sebab Dibata tetap si ncukupi kerina kebutuhen jabu anak-anakNdu enda. Bage pe ertoto kami i bas jam paksa enda kerna gerejaNdu GBKP si terus-menerus ndampingi ngawan perpulungen arah erbage-bage cara, gelahna perpulungenndu pe tetap ngejapken ketedehen atena jumpa ras Tuhan. E maka Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu pe kerina jabu-jabu ngawan perpulungen kami enda. Gelah tetap ia sehat mejuah-juah i bas penemani Tuhan Dibata. Igejapna maka Dibata la pernah nadingken ia. Aminna gia kami sangana ngalaken situasi virus corona, si langa boteh kami ndigan berakhirna. Tapi keleng ate Tuhan la kap pernah berakhir. Kuasa Tuhan la kap pernah berakhir nandangi kami kerina. E maka Bapa si ni Surga, endesken kami bapa nande ras kerina anak-anak kami, baik si ras kami tading bage pe si ndauh ras kami. Jaga kawali kerina isi jabu kami, Tuhan. Kerna malem kal ate kami tetap i bas ndalani kegeluhen kami. Tek kal kami maka Dibata la pernah nadingken kami kerina. E maka Bapa, anak-anak kami pe si sangana ngikuti sekolah online, kuliah online, enda pe Tuhan si masu-masusa, janah si enggo ngaloken rapor pe, e pe pasu-pasuNdu, kerna hasilna, enda Tuhan nemanisa ngaturkensa, janah e ka jadi evaluasi man anak-anak kami guna meningkatken prestasi belajarna ku pudi wari enda. Si enggo mejile prestasina, enda pe Tuhan tetap si masu-masusa gelahna banci ipertahankenna, ras adi banci meningkat prestasi anak-anak kami enda kerina. Bage pe Tuhan, totoken kami kerina anak-anak kami si sangana ndarami dahin, enda pe Tuhan nuduhken dahin, aminna gia situasi sulit genduari, tapi ras Dibata la kap lit si metahan. Bage pe si sangana ndarami temanna nggeluh, enda pe Tuhan si nuduhkensa si pas, si sada kiniteken ras kami kerina, gelah alu bage, e me pagi temanna muji Tuhan, e pagi temanna sikeleng-kelengen, baik sikeleng-kelengen sada ras si debanna, bage pe ngkelengi orang tua ras sangkep nggeluh. Bage pe totoken kami kerina serayanNdu, bage pe runggun i Serampah, Padang Sidempuan, bage pe i belang-belang klasis Pematang Siantar enda, rikut ras i Aek Kanopan Kubu Raja, kerina teman-teman kami bage pe runggun enda endesken kami ku bas tanNdu, i bas ia ndahiken dahin Tuhan, i bas ia ngelai perpulungen ni Tuhan. Mengkoordinir kegiatan pelayanan, enda kerina ilakokenna alu tetap semangat. Rikut ras kerina serayanNdu pertua diaken, emeritus, norana ras kerina, ras keluarga pe, Tuhan jaga ngkawalisa Bapa. Kerina pengurus PJJ, bage pe pengurus kategorial, Tuhan si ngarak-ngarak, kerna kerina kami bahu-membahu menciptaken suasana perpulungen, enda jadi suasana ingan kami sikeleng-kelengen, sitedehen rusur kami jumpa sada ras si debanna, sebab arah perpulungen jabu-jabu kami enda, arah e me kami banci tole muji Tuhan, bage pe sisampat-sampaten i bas perpulungenndu. Totoken kami pe pemerintah kami mulai tingkat pusat seh ku tingkat daerah, Bapak Presiden Jokowi, ras stafna, menterina, Bage pe kerina tim gugus tugas COVID-19 ras tim medis, aparat keamanan, si bahu-membahu guna mengatasi penyebaran virus corona enda, enda pe Tuhan ngarak-ngaraksa. Bage pe kami kerina masyarakat si rulo enda, tetap kami jagai kesehatan kami, alu jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, makan makanan yang bergizi, berolahraga, seh maka tetap kami sehat, ras tambah imunitas kami, alu tetap kami ermeriah ukur i bas ndalani kegeluhen kami. Bapa, bue denga kal ate kami pindo kami man bandu, tapi tek kal kami maka Dibata ngkuhi ras menyempurnaken pertoton kami enda. Endesken kami dage kegeluhen perpulungenndu enda kerina ku bas tanNdu, ola tadingken Kam ia Bapa, sebab Kam kap ngenca arapkenna suari ras berngi. Alemi, alemi kami bas salah dosa kami, gelah tetap metunggung kami ngaloken pasu-pasu si i bas Kam nari. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Sipuji ka Tuhan, nomor 338, ayat 1 ras ayat si peduaken. Ngunjungi perpulungen jabu-jabunta, mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Jadi, kekelengen ni Tuhan, bagenda me perpulungen jabu-jabu online-ta berngi enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Salam sehat, ras bujur man banta kerina. Bujur.